Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunia hi Meitei hon ingohna ho hi ahilchetna neocha hin nei u hitin. Ajeh chu tulai hi Meitei hon nasatah a Kuki chate hi demna abol uva, aban le hichea hi adihlou ho tampi Kuki chate chunga hi ngohna ibol u ahin. Hijeh a chu hiche ho hi ihetthem lou uva ahile, tua khanga hon jong itiham khat a atahtah a kilah thei ding u dinmun khat a hi ahung umdoh in, hijeh a chu mi tampi hin atahsang loi jong aumtan, thu hi avel vel a ahung kisei tengle hin itahsan louhel khat jong hi tahsan theina lampi khat aum jeh a chu hiche hi poimo inte, tia chu tunia Meitei hon eingohna ho hilchetna ihin bolgot u ahin. Hichea hi tuletua hi Kuki chate hin ipi ipi a ingoh uva ahilouleh athudihlou tampi Kuki chate chunga ngohna ahin bol ho hi ipi ham ti hi tunia ihin sei diu ahi. Hiche ngohna ahin bolna ho hi athengtah a sei dinga chu igam aduchat jeh u ahin, igam u hi iti kilahpeh ding ham ti hi masanga pat a plan agon jing u ahin, kaneo laiya kona thinglhanga kichenna ho, keiho kholang ho jong hi atamjopi ei thinglhang mite jong hi iboinau khat chu ahi ahile, lhang khat imoh choh uva, apata hoitah a government a kona kilah louva, hitia chu gam ina satsat jeh uva hi ichan ham khat a hi Meitei te hin hiche hi kalahpeh ahile abanban in kalahpeh thei nai ti tobanga hi ihin lahpeh peh jing got u ahitan. Ilhang ho, igam ho, igam hoina lai ho, hiche ho jouse hi ahin vet uva ahile, ahin vetlel phat uva hi igam lahdoh theina dinga hi pan ahin lah u ahi ti hi amasapen ahin, hiche igam ho ahin lah theina diuva chu pan ahin bol kit, pan ahin lah kit uva ahile chun hichea hi eihon nam sepai inei kit uvin. Nam sepai ho hin central government hihen, ahilouleh state government hijongle, hiche teni toh kinoptona neiya soi akai uva, keiho gam atuma kivaipohna khat neipeuvin ahilouleh thuneina neipeuvin tia hi ana thumsau ahin, hijeh a chu hiche ho hi akisuhbei louva ahile chun tua eihon hiche laiya gam iduchat ho hi ineh theilou diu ahi ti hi amaho hin hoitah a eiho tua hi ihung limdoh thu ahin ti chu May nisim 3 nia ihung kiboi uva kona hi eihon pan ihin lah uva civil mihon jong inam sepai ho ihin support thu ahin, masanga chu eihon nam sepai ho jong hi kisim behseh talou ahi, ajeh chu nam sepai in jong atoh ding dol akitoh poi, ahilouleh aven ding dol aveng poi tia nam sepai se tahtah jong tampi ana um jeh a chu koiman jong ana kisupport behseh lou ahin, ahinla tua vang hi inam sepai ho, inam gollhang ho hi nasatah in mipin jong support akibol in, amaho jeh a jong igamsung u kivengbit jou ahi jeh a chu tua hi amit a kipang khoma pan kila ahi ti chu ihet theina diuva thumakai banga ihin sei u ahin, akhatna a chu ahile Meitei te hin ipi a Kuki chate hi ngohna ihin bol u ham ti ahile, amahon aha seipen u tuchan geiya jong hi a news ho khu veleu chun aha seipen u chu refugee ti hi ahi. Refugee ti hi gam khat a kona gam khat a force tah a hung kidel lut ahilou vaile, gam danga kona hung jam lutna gam khat a hung cheng ho, agam a cheng thei talouva gam danga hung khosa ho chu refugee kiti ahin, ahile tua hi Meitei ho hin ipi bola Eiho Kuki chate, ipu ipa khanga kona ina chennau thinglhang gam sunga ichennau hi, eiho hi ipi bola refugee itiu ham ti ahile, injo a kasei chu nahet jing u ngai ahi. Point khatna chu, iga het thei diuva, igam aduchat u ahi. Igam hi iti kilahpeh thei ding ham ti hi amaho tup le doi ahi. Tua hi a Pathen hounau ahilou vaile, ijakai tui hihen, thing hihen, ijakai ho ahung kipatna chu eiho gam ngen ahin, ahinla ima abol theilou jeh uva chu igam u hi iti kilahpeh thei ding ham tia hi pan alah u ahin, ahinla amahon hiche gam lahna dinga hi ST status ahilou vaile chun Indian dan dung, danpi dungjuia chu hoitah a igam u hi akantup ahin, law in hoitah a avenbit ahi jeh a chu amaho hi ST a ana lut go uva, hiche ilutdoh vaile chun, Kuki chate gam thinglhang ho jong hi ilah thei u ahi ti hi tohgon anei uva, ana pat u le ahithei lou phat na chu thil jat chom chom hi tohgon ahin nei uva, hiche ST status ahin del uva, boina ahung kipat phat na chu tua hi ST status lang hi adalhah kit uva, eiho joh hi ST status a kona hi nodoh ding ahilou vaile, hiche gam ho jouse hi thinglhang mi kinodoh hen lang hile, thinglhang hihen phaicham hijongle eiho a hitante tia hi amahon lunggel anei u ahin, alunggel ho hi alangkhat na chu iga gel lai le nuijat um, alangkhat na chu Pathen in eiho Kuki chate ilampiu ihin kohmu dan deuva jong hi mu thei ahin, ajeh chu masanga Kuki chate hi Manipur map, hiche Manipur map ahitai tiu ti. Hiche Manipur map ahi ahile Kuki chate hi abeh beh a kicheng thang soh kei chu. Ukhrul District hihen, Chandel District hihen, ahilou vaile, tua Senapati District hijongle, Milong ho umna hihen, Meitei umna hihen, hoilai chu hijongle Kuki chate ichen lounau umlou ahi, kho kinei soh kei ahi, eiho chondan dihdih hi alangkhat a gasei leu hen. Ucha mi thum hoitah a ahung kilungtoh uva ahile, gam khat, kho khat sat jeng, thinglhang khat, lhang khat chu kho ahin sat uva ahile, kho thah soh jeng, hiche tobang chu ahin. Ahiloule, pa khat in cha thum ahin nei a, a upa pen in hiche kho chu angah ahile, acha neo jo teni chun khodang asat. Hiche tobanga hi ipu ipa ana chondan chu hiche tobang chu ahin, hijeh a chu kho jong hi neocha cha a, mi lhomcha kihi jongle kho tampi ihin satdoh jiu ahin. Aban le 1993 lai chu ihet diu ahin, Milong ho toh ihung kiboi nasat laitah uva chu hiche Manipur map a Kuki chate mun tina ina chenna hova hi, Milong hon dominate ana bolna hova hi ihung cheng thei tapouvin. Milong hon ihin thagam ding phat uva chu Milong gam a cheng ho hin igam ilou i-in dalha a hung kijam a, atamjo pi hi Churachandpur a settle hung kibol a, Kangpokpi a settle kibol loi jong hi hung kium ti chu, Kangpokpi le Lamka sung hin jona, hichea hi tampi gamla tah a, aning lang peh a cheng ho jong hita chu hung jam uva, hiche lai muna kihinso theina dinga chu Lamka ahilou ahile Kangpokpi hiche ho hi ihin jot u ahin, ihin jot uva, neokhat chengkhom taute ti tobang type ma hi in, imi, ijat, imi tamna hung kidel lutna, hita chu hung kijam lutna chu, Lamka sung jong hi ichan ham khat a hung khangtou, aban le Kanggui lang jong hi, ichan ham khat a hung khangtou va, eihon jong abung bunga neokhat ihung chenkhom phat uva chu hiche Kangpokpi ahin, ahilou ahile Lamka khopi ahin, hiche lai ho hi hung min che thei pan ahin, masanga chu Kangpokpi ho ahin, ahilou ahile Lamka ahin, hiche ho hi town chu ahi nai, hijongle khuti tah a, ana develop lou ahi, alangkhat a Moreh jong hi Milong ho jong ana cheng uva, Meitei ho jong ana cheng uva, hita chu, ana cheng khom soh kei u ahin, ahinla gal ahung um a chu Milong hon hiche Moreh ahin dalhah uva, eimi hon ihin lo phat uva chu ichan ham khat a hi Kuki chate hi hung kicheng khom deuh a, khopi thum hoitah a hung kitungdoh thei ahin, hiche masanga chu Kukite khopi ahilou vaile Kukite hin, town lentah hi inei lou ahi ti thei ahi. Hita chu kho neocha cha a hi in nga, in 10, in 15, atam pen a in 50 ho, hiche ho a chu ana kicheng a, kho ana kisat ahin, ahinla 1993 a ahung boi tahtah phat na chu kihinso theina dinga tua isei bang uva chu ijat mi, inam mi tamtamna ihin del khom uva, ihung chen khom ule hung kitam ahin, ahung kitam phat na chu Meitei ho lunggel tobang chu hung hitalou ahin, masanga chu Meitei hon jong gal umlou ahin, muntina census akilah ahi jongle Ukhrul District, Senapati District, Churachandpur District, ahilou vaile, Tengnoupal District, Tengnoupal umnaipoi, Chandel District ti ahi, ana lah khom uvaile. Hiche ana lah nauva chu, ama Kuki, ama Naga, ama Meitei ti ana umlouva, census chu hita chu ana kila khom ji ahin, ahinla, hiche gal ahung boi a chu, hiche Churachandpur tua Lamka iti pen u hi. Lamka sung hi, masanga population toh hin, hiche gal ahung um a, ijat mi, inam mi ahung lhailut na, kona hi census ihin vet nai le chun, hiche, Kanggui le Lamka langa hi ichan ham khat na vang chu hung sangtou ahi, ahung santou phat na chu Meitei ho lunggel a chu hiche Churachandpur a kona mi atamna hi Burma a kona hung lut u ahi ti lang joh ahi, hiche hi agel khel jeh uva hi aphat chenga hi Kuki Macha refugee ti ahi isei jing keu ahin, ahinla hiche hi kanam mite hon ihet khel lou diu ahi, amahon hekhel u henlang, ahet them lou jeh uva anop nop sei jongle, eiho ipu ipa teuvin ana toupha na gam u, hiche lai mun ho hi ipu ipa khang peh a ana kichenna, amahon asei u chu 1951 ti ahin. 1951 keu ahipoi, 1951 masang lang peh a hiche lai mun hi ina toupha sau ahitai ti hi ihet them diu katahsan in, aban le Meitei hon refugee ati jing ho jong hi itahsan lou diu ahi, mi jousen mi jouse het dinga hi thu asei uvin, ajou anal a hi Kuki chate johdoh theina ding, Manipur gamsunga kona deldoh a, igam u hi iti kaneh thei dem ti bou hi tohgon neiya natong ahiuve ti chu iga het theina diuva refugee tia aha sei keu hi, hiche ihet them theina diuva ihung kihilchet nau hi, refugee chungchang hiche chan chu ahin, tuhin abana gave kit leu hen. Narco terrorist iti kit uvin na. Hiche narco terrorist ati pen u hi alangkhat a chu gasei leu hen CM pa lamkaina ahi. Masanga, Brinda in aseina ho jong chu abona ahetsoh keu ahin, aban le phaisung hi hoitah a operation abol uva ahile drugs factory ho jong phaisunga hi abona um chu amaho hin agam u neo ahin, injou a isei ma bang uva chu agamsung u hi neo ahin, amahon hiche tobang natohna ding ho amun jong anei jou lou ahi, tua iha sei pen u kani ho hi alei bolna ding jong anei lou ahin, a in compound a ankam phung khat tuna ding jong anei jou lou ahi. Hijeh a chu amaho hin idea jat chom chom ahin bol uva ahile, agamsung uva ahithei lou phat na chu eiho nam sunga lamkai phabep hi sum tampi ana pe uva, hichea kona chu eiho gamsunga hi poppy ahin tu uva, kani ho ahin tusah uva, gam ning ninga hi aguh guh a ahin tusah uva. eihon inop jeh u ahilouleh, eihon ihetnauva kona hiche jong hi kitu hi dehlou ahi. Amaho mama in idea ahin share uva, hichea kona chu eihon hung kitong pan ahin. Ajeh chu eiho hin inung ima ding kigel lou ahi. Nikhat na ilodoh hi, nikhat na i oi sunga lut ding ho bou hi kingaito ana kitong ahi. Ajeh chu thinglhang mi kihi ahin, eiho lunggel hi hiche hi ahi. Khonung le kaji kacha ahilouvaileh katu kacha khanga ichan geiya phatchomna um dem ti lunggel hi kinei be lou ahi thinglhang mi ho hin. Adihtah a chu ga kisei hen lang hile koiman jong mah dauvin lang. Ajeh chu eiho hin, eiho ihin sung uva, imasanga eima hinkho sung bou ding hi ikingaito ahin. Kol ho iga ve leu chun atu acha khang dinga, athi jongle, athi nung tengle insurance, atu acha ten sum amu ding ho chan gei jong khu amaho hin akhol u ahi. Amaho thi jongle, atu achan sum amu theina ding angaito nalai u ahi. Ahinla eihon hiche chu kingaito lou ahi. Ei thinglhang mi ho mong mong hin life insurance a jao jong hi kive hen lang le mi lhomcha khat kihi ding ahi. Tunia jong hi accident a tampi i um uvin ahinla, accident ho jong hi life insurance imachan inei lou maithei u ahi. Ahinla kol ho khu anei soh kei u hi, akhenkhat dihdih khu life insurance deina a kisuicide loi jong um ahilouvaileh, athi vahvah na ding bol loi jong tampi um chu. Khu, hiche tobang khu ahi na. Hiche chu aphalou langa iga kila ahile chun aphan aphalou ahi. Hijongle mo a iga hetthem na diuva chu inung imasang ding hinkho igel le igel lou dan u iga hetthei na diuva bou chu kahin sei ahin. Aban le tua amahon narco terrorist tia ahin, ihin hanona jong hi amahon hichea idea ahin pat u hi eihon ibol tauve. Ibol jouva hi, tua hi eiho chunga action ahin lah kit u ahitan. Apandoh chu amaho ahiuvin ahinla aminse hi eiho Kuki chate kihi kit ahi. Hijeh a chu ahithei ahile hiche hi ngahdap beh a pha ahi. Hiche kum ni masanga jong kana seisa ahitai. Meitei te toh ikiboi masang uva patna eiho hou toh kitoh poi, eiho dan toh jong akitoh poi. Ihou u hingjing Pathen hou ihiuvin. Hiche khamthei ho ahilouva le mi hinkho suse thei ho hi bol pou te tia ana kisei ahile mi tampin ina ngai pouvin alhang alhanga ina bol tauvin hiche hi Pathen in tu chunga gotna eipehna khat u jong ahin hijeh a chu chingthei u hitin tua patna hi khamna thei kiti langa hi ilop lou diu ahi. Aban le i-ehsan ho toh ikimatna ho jong hi ibol lou diuva pha ahi ti chu, iga seinom u ahin tu le tua vang hi Meitei ho lunggel a chu ahile hiche kani lei ibol ho hi, injouva SoO ho jong chu amin phah u chu inam gollhang ho jong hi amin phah u ahi chu. Ajeh chu amahon igam u aduchat u, igam u alahna diuva hi SoO hon masanga patna movement neisa ahiuvin. Hiche movement anei ho hi suhtanna ding, hiche akisuhtan thei ahile chun tua separate administration ithum ho jong hi abula ahung kipat u ngai ding ahi ti hi ahet soh kei u ahin. Hijeh a chu ahithei ahile, narco terrorist tiu tin amaho hin hiche, drugs ho bola hi thal akichoh uvin hiche su ho hin asupport u ahi ti lang joh ahi kisei le ti ahi. Amaho hin propaganda jat chom chom, technique jat chom chom mangcha a, politics toh mangcha a hi, eiho Kuki chate hi mo ichan theina diu ahilouva ahile Kuki chate suhminset theina ding hi nasatah a tohgon anei u ahin, ahinla athilbol ho jouse u hi tua hi amaho chunga Pathen alungkim poi, Pathen in amaho chunga hi abanbana hi alhunsah tai ti ahin. Masanga amahon refugee tia ingoh jina ho hi tua hi amaho gamsunga jong gave leu chun refugee dimset ahitai ti chu eiho toh amaho Meitei le Kuki ahung kidou phatna chu tua hi Kuki seh seh kigaljam talou chu Meitei jong agaljam ta. Churachandpur a kona jam uva, Moreh a kona jam uva, Kangpokpi a kona ajam uva ahile amau jong refugee kisoh ta. Tua hi census kila hen lang hile chun phai sunga population hi iti thakhat a hung pung jeng ham tia jong hi eihon jong complain ibol kit thei u ta chu la na. Ajeh chu eiho 1993 a iboi jeh uva chu ijat inam umna ihin del uva ahile i population ahung khan le amaho hin gamdang a kona hung jamlut hinte tia hi igel u ahin, ahinla tua hi amaho dinmun jong hi ivet na hile chun eiho toh kikhetna aum tapoi. Hijeh a chu refugee tia ingoh jina ho hi itahsan lou diu ahi. Amahon ahetthem lou jeh uva, tu chunga hi ahetthemna diuva, amaho chunga jong lhung ahi ti hi ihetthemna diuva ihin seiu ahin, aban le international hihen national hijongle amaho hin news reporter jat chom chom mangcha a ajou anal ana sei uvin, ahinla tua hi vannoi leiset in Meitei hon ajou asei u ahi ti ahet phat uva, a news reporter ahilouleh journalist ijat ham khat jong hi ban abolpeh u ahin, tunaicha a chu ahin kisei lhap uva, aban ahin sutjom thu ahin, mi tampi hi akhahpeh u jong tampi um ahitai. Hijeh a chu, amaho internet akhah uva, neocha ahin hon uleh, eiho langa numei akeu a ahin solna ho, ahin puina ho, hiche ho jong ahung doh kit na ahile chun, amaho jouseina hi ichan ham khat na hung thang ahitan, Meitei ho hi min anam pumpi a hi rapist tia hi ahet u ahitan, hijeh a chu amaho kisel theina ding, amaho minsetna selkhu theina dinga hi, tua hi anop adau va hi, eiho Kuki chate hi refugee ahilouleh narco terrorist tia hi aphat chenga hi isei u ahin, ahinla hiche ho hi vannoi leiset in ama mo aumpoi ti chu tunia kanam mite henga ahilchetna kahin bol ahin, hiche ho hi ahin sei teng u jongle, ina hetthemna diu ahilouleh amahon asei ho hi atah ham tia ina tahsan kha diu hi kichatna jeh a, tunia hi hichea Meitei hon refugee, narco terrorist tia ingohna ho hi thil dihlou ahi bouve. Hiche ho hi politics a tile hen lungthim neitah a igam u duchatna a igam u lahpeh theina dinga hi suggest abol jing u ti chu, thil jat chom chom, idea jat chom chom mangcha a hi igam u aneh theina diu, igam u lahpeh theina dinga hi tohgon anei u ahi bouve ti chu tuni lha a iga sei thei u hiche chan chu ahin, ihetthem soh kei diu tahsan in, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.